Kul huwallahu ahad. Sudah? Al-Ikhlas. Di sini kita belajar kemarin tentang sifat al-wahdaniyah fiddat. Al-wahdaniyah fiddat, al-wahdaniyah fi wal wahdaniyatu fi af'al. Wahdaniyah. Wahdaniyat itu esa, tunggal, satu. Kalau disebutkan satu, satunya tentu berbeda dengan satunya makhluk. Karena setelah ada angka satu bagi makhluk, maka ada angka dua, 2, 3, 4, 5. Qul huwallahu ahad. Ahad di sini ahadun fiddat. Ahadun fiddat. Ahad itu diantaranya esa dalam zatiyahnya siapa? Allah. Bahwa Allah itu ahad. Kalau dikatakan ahad fiddat, maka tidak ada zat yang lainnya, tidak menerima zat yang lain selain Allah. Nah, itu disebut muttasil. Apa muttasil kemarin? Susunan yang tersambung di dalam dzatiyah Allah, di dalam diri Allah. Laisat murokabatan. Apa selanjutnya? Min ajzain muta'addidah. Min ajzain muta'addidah. Min ajzain muta'addidah. Murakkab di sini bahwa Allah itu tidak tersusun dari beberapa bagian. Dikatakan muttasil itu internal diri, kedirian Allah, dirinya Allah, zatiyahnya Allah. Laisat murakkabatan min ajzain muta'addidah. Tidak tersusun dari bagian-bagian tertentu. Contoh yang sudah digambarkan oleh agama lain bahwa Allah itu tidak jauh dari ini. Apa ini? Manusia terdiri dari bagian kepala, ada alis, ada mata, hidung, mulut. Bagian-bagian ieu tiluhur sampai ke handap teh disebutna manusia, kan? Makhluk manusia terdiri dari beberapa bagian anatomi di dalam tubuhnya. Ada bagian kepala teh tersusun lagi dari beberapa bagian. Tangan tersusun deui jadi beberapa bagian. Naon wae urat jari can ka dalam-dalam nanya aya urat, aya getih, aya nana. Banyak lah. Nah, ini kedirian makhluk.
takkan di Gusti Allah laisat murakkabatan, tidak ada susunan seperti ini, ya. Maka tertolaklah, harus dinafikan, ditiadakan, ditolak pemikiran bahwa Allah itu jisimnya, jirimnya, jasad, jasad kalau kita namanya jasad, atau zatnya itu al-mumasalatu lil hawa. Apa al-mumasalah? Serupa dengan makhluk. Nah, ini nyambung ke sifat yang sebelumnya, al-mukhalafatu lil hawadis. Maka bisa ditarik kesimpulan dan keyakinan bahwa Allah tidak mungkin seperti ini, ya. Nah, ini dalil akal, dalil akli. Yang dijelaskan ini dalil akli. Laisat murakkabatan min azzain murakkabah. Logika kita harus main, ya. Agama itu logis, bisa dipikirkan. Karena jika Allah murakkabah, terdiri dari susunan-susunan tertentu, maka Allah itu tidak laisa kamis lihi syai'. Jika Allah tidak laisa kamislihi syai'un, maka Allah berarti makhluk. Jika Allah makhluk, maka Allah al-ihtiyaju ilal al-ihtiyaju ilal mahalli wal mukhassis. Itu sifat apa? Qiyamuhu bin nafsihi. Kebalikan dari sifat, lawan dari sifat qiyamuhu bin nafsi, bahwa Allah al-ihtiyaju al-ihtiyaj ilal mahal wal mukhassis. Jika Allah tidak laisa kamislihi syai', maka Allah itu sama dengan makhluk. Jika Allah makhluk, maka Allah al-ihtiyaju ilal mahalli wal muassis, membutuhkan tempat dan penciptanya. Jika Allah al-ihtiyaju ilal mahalli wal mukhassis, maka sudahlah diyakini bahwa Allah itu tidak layak untuk disembah, itu dituhankan, di nomor satu. Ayeuna tinggal kita tafakuri, kita pikirkan semua ajaran, semua agama itu memiliki ajaran tauhidnya masing-masing, ya, tentang ketuhanan. Teliti satu persatu agama. Apakah agama-agama yang kita pelajari memiliki sifat-sifat ketuhanan atau tidak? Nah, itu bisa kita pikirkan, bisa kita teliti. Karena sebelum ada keyakinan itu harus ada ilmu. Apa ilmu itu? Pengetahuan. Kalau tanpa ilmu berarti
apa yang kita yakini itu sesuatu yang tabu ya. Ukur nurutan sah nurutan indung jeung bapa peda Islam gitu lain. Matak salat oge geuningan masih keneh heureuy, ngaji oge masih keneh heureuy, babari nunutan ngaji teh nya. Setan teh meuni babari gitu teh. Ngagoda sangkan sarena teh. Nah itu wahdaniyah fiddah. Allahu ahad, ahadun fiddat. Nafyun, menolak. Nah, perhatikan. Kesimpulan dari ahadun fiddat kam muttasil itu menolak bahwa sifat wahdaniyah ini menolak kam muttasil bagi Allah. Menolak kam muttasil fiddat. Nah, ini menolak kam muttasil fiddat bagi Allah. Kam muttasil itu secara bahasa apa? Susunan yang bersambung, yang berbilang. Kalau berbilang berarti bisa dihitung 1, 2, 3, 4 gitu. Pak aksaro ya. Atau lebih. Nah, ditolak oleh sifat wahdaniyah bahwa Allah itu tidak kamuttasil. Bukan murakkabah. Allah itu bukan bukan terdiri dari susunan-susunan. Tidak terdiri dari bagian-bagian seperti halnya makhluk. Seperti halnya kita. Maka dikatakanlah kul wallahu ahad. Di sini ada hablum. Hablun. Apa hablun? Hubungan. Minallah ada hablu minan nas. Ini tentu berbeda. Hablum minallah, hablum minan nas. Cinta kepada Allah, cinta kepada pencipta, cinta kepada makhluk, cinta pada Khalik dan cinta kepada makhluk. Ini jangan sampai disamakan. Pengupah baliut. Cinta mahabbah urang ka Gusti Allah wajib ahad. Wajib apa? Ahad. Esa. Jangan sampai kita menyekutukan Allah. Kenapa tidak? Jangan sampai menyekutukan Allah, karena Allah tidak memiliki bandingan. Allah tidak memiliki sekutu. Tidak ada laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada mumasalah lil hawadis. Tidak ada yang menyerupai Allah. Jika tidak ada bandingan, tidak ada yang menyerupai, lalu kita menyekutukan Allah, maka sama halnya kita telah merendahkan Allah, karena menyamakan Allah dengan sesuatu yang lebih rendah. Berbeda halnya dengan hablum minan nas. Apakah hablum minan nas wajib ahad? Tidak. Makanya di dalam Al-Quran masna wa sulasa wa ruba, lebih jauhnya mau ngerti lah ya. Di silent datang.
mencintai makhluk mau berapapun, tafadhol. Apa tafadhol? Silahkan. Karena makhluk itu manusia itu makhluk yang bersekutu. Ya. Makhluk itu makhluk yang tanpa ada sekutu, maka makhluk tidak akan bisa hidup. Ya. Manusia yang satu dengan manusia yang lain saling membutuhkan. Mata santri moal aya nu bisa hidup sorangan di kobol moal. Ya. Kabehanana ge saling naon? Saling membutuhkan. Mata lamun baeut tong lila, lamun ngewa tong ngewa lila, kudu buru-buru naon? Damai nya. Istilah budak mah pacantel, kudu buru-buru pacantel. Karena hablum minallah, hablum minan nas itu jauh-jauh berbeda. Ya. Nah, ini harus dipahami ya tentang hablum minallah, hablum minan nas. Yang kemudian Allahu ahad, ahadun fiddat, ahadun fiddat, kam apa? Kamun fasilun, kamun fasilun. Apa munfasil kemarin? Hah? Ya, susunan yang terpisah di luar zat yang internal berarti eksternal. Kalau yang ini internal atau kedirian Allah. Kalau ini di luar dat Allah ya. Jadi ada zat yang lain. Amun pasilun fiddat. Ini laisa apa kemarin? Datun tus bihu datahu bisa tambah ya, ta'ala. Dat di sini, hu di sini, Allah. Nah ini ahadun, kul wallahu ahad, ahadun fiddat, nafyun kamul pasilun, muttasilun. Itu yang pertama. Nafyun apa artinya? Menolak, menafikan, meniadakan, menghapus. Ya. Menolak bahwa Allah terdiri dari bilangan-bilangan tertentu di dalam datiyahnya Allah, di dalam kediriannya Allah. Nah yang kedua, nafyun kamun pasil, bahwa sifat wahdaniyat Allah menolak bahwa Allah itu tusbihu datun tusbihu datahu, bahwa Allah itu zat yang memiliki dat lain yang serupa dengan Allah. Misal ya gambaranana barang lamun Gusti Allah siga kieu, ini Allah satu, ini Allah dua. Nah, itu. Datun tusbihu datahu ta'ala.
Allah itu bukan zat tusbihu yang memiliki keserupaan datahu dengan zat yang lain. Allah bukanlah zat yang memiliki keserupaan dengan zat yang lain. Lamun siga kieu Allah teh zat yang seperti ini, yang serupa, kamu tasil ongkohnya, kamun pasil ongkoh, jadi gambarannya bakal kieu. Ada Allah yang lain yang sama-sama yang sama-sama mematikan, menciptakan. Nah, sifat wahdaniyah ini menolak bahwa Allah itu adalah zat yang memiliki keserupaan dengan zat yang lain. Digambarkan apanan ku makhluk bahwa Tuhan itu seperti ini. Zatnya tidak berbeda dengan zatnya insan. Ya. Yang mana insan itu terikat oleh a'radul basar, terikat oleh sifat kemanusiaan. Nah, ieu teh wadaniyah teh salah satu sifat salbiyah. Sifat yang menolak, semua sifat yang tidak layak bagi Allah. Di antaranya apa? Kamutasil, kamun pasil. Jadi kamutasilna Allah, kamun pasilna Gusti Allah teh ditolak oleh sifat wahdaniyah. Allah itu esa fidat, esa secara datiahnya, tidak merupakan susunan-susunan tertentu seperti makhluk. Tidak pula Allah itu memiliki keserupaan. Jika Allah memiliki keserupaan, berarti ada Allah yang lain. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, gitu kan? Kemarin dibahas, namun ayat Tuhan Bapa, ayat Tuhan Anak, kemudian Tuhan Anak tengke mun geus gede teh bakal jadi Tuhan naon? Tuhan Bapa, nu tadina Tuhan Bapa jadi Tuhan Aki. Namun di pikiranku logika mah meureun kitu nya. Ya lamun jadi bapak-bapak kemudian bersaing yang aki-aki. Artinya, nah ini sifat wahdaniyah fidat. Esa salah satu tafsiran dari surat Al-Ikhlas ayat pertama. Yang kedua bahwa ahadnya Gusti Allah itu ahadun fi sifat. Ahadun fis sifati. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Naon as-samad? Tempat bergantung, tempat meminta pertolongan. Pokona sagala tempat. Ada tempat urang naon curhat, tempat urang bersandar, meminta. Eta as-samad jadi. Allahus samad. Allahus samad, tempat bergantung. Tuloy lam
lam yalid walam Yulad. yulad. Allah itu tidak beranak dan tidak Peranakan. maka ayat bagian ini menolak adanya Tuhan Bapa, Tuhan Ibu. Belantaran namun ayah Bapa jeung Ibu lahirlah anak. Si anak bakal gede jadi Bapak ahadun pisoman berarti ya. Wahdaniyah tempat bergantung na teh ukur hiji na tempat bergantung urang Gusti Allah. Lam yalid wa lam yulad. Beda jeung makhluk. Saur Gusti Allah fatirus samawati wal ardi. You know? Wa ja'ala lakum kumaha ayatna teh? Wa ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Menciptakan Allah itu menciptakan makhluk, menciptakan kalian makhluk azwaja berpasangan, aya lelaki, aya awewe. Lamun sato berarti aya jalu, aya bikang. Kabeh berpasangan, lain makhluk. Manusia lain hewan hungkul, aya sedih, aya senang. Naon deui? Siang, aya malam. Aya sare, aya hudang, semua berpasangan. Wa minal an'am, sebenarnya wa minal an'ami azwaja yadra'ukum fihi. Dan Allah menciptakan hewan sama dengan berpasangan itulah yadra'ukum fihi ya. Yadra'ukum berkembang biak jadi banyak. Ayeuna nu ngabedakeun khaliq antara khaliq jeung makhluk. Ayat selanjutnya laisa kamislihi syai'un. Allah itu laisa kamislihi syai'un. Tidak ada yang menyerupai Allah. Satu pun. Karena semua makhluk memiliki sifat-sifat basariyah, ya. Manusia basariyah. Lamun Gusti Allah lam yalid walam yulad. Lamun makhluk mah jelas semua berpasangan dengan berpasangan itulah yadra'ukum fihi berkembang biak jadi banyak. Beda sareng Gusti Allah lam yalid walam yulad. Lamun Gusti Allah tidak lam yalid walam yulad, maka apa bedanya Allah dengan makhluk? Cek hapuslah nu eta teh. Ya itu teh gambar. Nah ini tentang wadaniyat fiddat. Wadaniyat fiddat nafyun, menolak kamut hasil fiddat dan kamun hasil fiddat. Nah, bisa pihi ukur pihi bisa. Jangan disebut sama memehna kan. Kemudian wadaniyat naon?
ahadun fis sifati ya kan nafyun menolak muttasil jika terancu kam muttasil fis sifat namun senanu ditolak na kam muttasil teh kamari laisa sifatahu sifatani itulah yang mutasil teh laisa sifatani fa'aksar min jinsin wahidin bahwa sifat wadaniyat menolak sifatani fa'aksar min jinsin wahidin menolak adanya dua sifat atau lebih min jinsin wahidin dalam satu jenis. Apa jenisnya? Allah, Tuhan yang disembah. Jadi di dalam diri zat Allah ada dua sifat yang sama, kaqudrataini, seperti halnya memiliki dua qudrah, dua maha kuasa. Lamun ayat dua maha kuasa, sifat dua kuasa di dalam satu jenis atau dalam diri, dalam satu zat, ayat dua sifat, maka secara logika dua sifat ini ada yang unggul, pasti ada yang unggul salah satunya. Apakah itu kudroh yang pertama, apakah kudroh yang kedua? Misalkan, perhatikan, Gusti Allah ke menciptakan dunia dengan kudroh, dengan sifat kuasa yang pertama. Sedangkan menciptakan isi dari dunia oleh kudroh yang kedua. Kira-kira masuk akal apa henteu lamun Allah menciptakan dunia dan isinya dengan beda kudroh, yang padahal lamun Gusti Allah maha luar biasa, dengan satu kudroh pun Allah pasti mampu untuk menciptakan dunia. Jadi lamun aya dua kudroh mah seakan-akan aya kudroh cadangan. Lamun kudroh nu pertama teu mampu, aya kudroh anu kadua. Nah, Allah seperti itu? Tidak. Seperti halnya manusia itu punya sifat lemah. Ya. Aya sifat lemah. Dina sifat lemah eta teh naik rada nambah. Geus lemah naik tingkat rada lemah, gitu kan? Rada lemah jeung lemah, lobaan mana lemahna? Lemah. Lamun disebutkeun rada lemah mah meureunna aya kuatna saeutik, gitu kan? Tah ayeuna lamun aya dua kudroh dina diri Allah, aya kudroh nu pertama, aya kudroh nu atuh naon fungsina kudroh nu kadua dina dirina?
Lamun jelema mah pugu, ketika manusia lemah olahraga we saeutik jadi rada kuat, sarua jeung rada kuat rada lemah, turun lemahna teh gitu kan. Nah, ayeuna kudrota ini aya dua kekuasaan di dalam diri zat Allah. Maka di antara kedua kudroh itu ada yang lemah, ada yang rada lemah atau kuat mungkin gitu ya. Nu padahal maha luar biasa sosok yang dituhankan haruslah sosok yang maha luar biasa. Cukup dengan satu kudroh bisa menciptakan semua ciptaan Allah. Tidak memerlukan kudroh yang lain di dalam dirinya. Kan? Atas tuh ya penjelasannya. Di dalam diri manusia dikatakan ada sebutan sifat kuat. Ya. Manusia teh boga sifat naon? Kuat. Kuat na manusia teh relatif. Aya kuat ngangkat anu berat, aya kuat disakiti, aya anu kuat teh nahan naon, nahan rindu, nahan gitulah lobanya. Kuatnya teh loba. Nah, perhatikan, murokabahna sifat manusia ya. Murokabah itu tadi susunan kuat. Ya. Anu kuat dina ngangkat beban yang berat, belum tentu kuat nahan penderitaan gitu kan. Dikatakanlah kuat nahan beban berat. Ya, beban berat benda tertentu kuat, tapi si eta mah rada kuat lamun teh mah menghadapi beban hidup. Jadi beda tuh kuatna. Beda. Tah, ieu cabang-cabang kekuatan yang ada dalam diri manusia dan makhluk pada umumnya. Maka bisa dikatakan sifat kuatna manusia, sifat lemahna manusia teh banyak, ya. Sifat kuasanya manusia itu banyak. Kuasana, kuatna, lemahna, kekurangan dan kelebihan gitu kan. Tapi untuk Allah, jika dikatakan Allah memiliki sifat kudrat, apa kudrat? Kuasa. Cukup dengan satu maha kuasanya Allah, Allah mampu menghidupkan, mampu mematikan, mampu menciptakan segala sesuatu, dan mampu pula Allah menghancurkan semua ciptaannya. Terus, aya nu dimaksud sifatani kakudrotaini ilmaini hanya dengan satu ilmu Allah bisa menciptakan, Allah pula yang bisa menghancurkan. Beda sareng makhluk. Ilmu bagi makhluk, bagi manusia itu relatif. Aya anu pinter di bidang naon? Matematika, tapi lemah di bidang PAI-na, biologi-na mungkin, fisika-na lemah. Aya anu hebat, pinter, neangan duitna, lemah dina
bagian-bagian yang lainnya. Aya oge nu pinter gitu dina sagalana. Dina sagalana teh eta relatif keneh wae. Can kasebut ilmu-ilmu yang lain. Ilmu itu luas. Bahkan lautan pun tidak cukup untuk dijadikan tinta. Andai kata membahas tentang ilmu yang Allah ciptakan. Pohon-pohon sebenarnya, pohon-pohon semua dibabada habis untuk dijadikan pena. Itu tidak akan sampai bisa merangkum, mengumpulkan, menulis semua ilmu yang Allah ciptakan. Eta teh saking naonna, saking banyakna ilmu. Letak moal aya manusia anu sampurna. Sok sanajan manusia eta pinter, pinter teh relatif, pinter di bidang naon. Aya manusia yang hebat di bidang naon. Maka jangan sampai ada santri nu rahmah yang saling menghinakan kemampuan orang lain, ya. Tong sampai. Aya nu hebat, urang teh nya nerangkeun sesuatu lewat pena, lewat tulisan. Hebat pokona mah nyieun pidatona teh. Mun nyieun muhadharah, mun keur bagian muhadharah teh nyieun teks pidato sorangan. Bahkan babaturanna teh dipangnyieunkeun teks pidatona. Tapi tempo manehna pidato kumaha pas dihareup? Uga eugeuk, ngabagi geug. Bentes keneh naon? Itu. Ari hitut bentes sebenarnya. Nah gitu. Jadi manusia itu tidak ada yang sempurna. Sifat-sifat a'radul basyariyah di dalam diri manusia itu bercabang-cabang, ya. Dan itu sudah hukumnya. Sifat manusia itu bercabang. Hukum fitrahnya seperti itu. Beda dengan Gusti Allah. Hanya dengan satu sifat Allah bisa semuanya. Allah bisa melakukan semuanya. Nah inilah yang dikatakan bahwa bahwa sifat wahdaniyat Allah, esanya Allah itu menolak kamuttasilun bis sifat. Bahwa sifat Allah itu tidak memiliki bagian-bagian sifat tertentu. Jadi kudu bisa ngebedakeun sifat khaliq jeung sifat makhluk. Tak kenal maka tak namun can kenal kudu kenalan. Nah, urang teh panan keur kenalan ieu teh jeung sifat-sifat Allah. Memeh urang panggih sareng anu nyiptakeun. Urang kudu kenal heula sifat-sifatna, kenal heula ciri-cirina Gusti Allah teh nu mana. Kulantaran lamun geus kenal kana sifatna bakal kabayang geuningan bener Gusti Allah teh Maha Besar. Maha besar lain besar datiahna. Maha besar lain besar jisimna. Tapi besar teh naonna? Sifat-sifatna. Di antarana kuasana Allah luar biasa. Moal aya banding nganana. Ada yang nerjemahkeun Allahu Akbar teh dibayangkeun Allah teh badag gitu nya. Sabadag-badagna nu ditempo ku urang eta teh nu ditempo teh makhluk. Ada eta mah sana kadang katempo kadang henteu jin teh meureunnya. Jin, malaikat. Malaikat bisa ditingali? Bisa. Di mana yang geus maot panggih mah ningali moal ka malaikat. Ningali teh jeung ka malaikat. Tanyakeun ka geus maot.
Apan tanya jawab jeung malaikat teh meureun pahareup-hahareup kitu lain. Nu ditanya teh saha? Sahana cik nu ditanya. Jasadna apa naonna? Berarti meureun silih tempo eta teh. Berarti malaikat bisa ditempo kan lain ayeuna meureun kitu. Hari yang buru-buru mau kali ngara-gerakeun maneh di menara tuh. Buru-buru pagi nya. Berarti semua makhluk punya kelemahan. Ya. Bahkan malaikat sekalipun yang sekarang saat ini belum bisa dilihat tapi nanti akan bisa dilihat. Maka semua makhluk tidak ada yang sakti, ya, tidak ada yang luar biasa. Yang luar biasa hanya Allah. Kenapa Gusti Allah tidak terlihat? Karena wajib hukumnya yang dituhankan adalah sosok yang maha luar biasa. Jika Allah terlihat oleh kasat mata, apa bedanya Allah dengan makhluk? Mana luar biasanya? Lamun nyembah anu henteu luar biasa, berarti sosok yang disembah, yang dituhankan itu adalah sosok yang lemah. Ya. Berarti kan? Seperti halnya seseorang yang dikagumi, seseorang yang sangat dihormati, dikagumi, itu haruslah sosok yang memiliki kelebihan, gitu kan? Ya. Secara arodul basariyahnya, aya ranking hiji, 2, 3, 10, hiji titungtung, gitu ya. Eta kan karena ada potensi-potensi yang berbeda. Ranking hiji moal mungkin disamakeun jeung ranking 10. Ranking hiji ti hareup jeung ranking hiji ti tungtung tangtu beda. Sarua ranking mah hiji, anu hiji mah hijina ti hareup, nu kadua mah hiji ti tungtung. Tangtu beda potensina. Ada kriteria-kriteria tertentu untuk menilai sesuatu. Urang wae manusia menilai manusia yang lain, ada penilaian, ada tanggapan, ada pendapat bahwa manusia yang satu dengan yang lain itu tentu beda. Apalagi ketika kita berpikir, berpendapat, menilai sosok mana yang harus dituhankan. Tidak mungkin secara logika, secara dalil akli, akal kita akan menolak andai kata yang disembah oleh kita itu adalah sosok yang lemah. Gitu kan? Rek percaya kumaha, namun dicontohkeun mah nya, rek percaya kumaha hate urang nepikeun ka nyembah beurang peuting, kadang peuting siga beurang nyembahna ka Gusti Allah. Mang jam-jam urang sujud, urang ruku, salatna loba nya. Tapi geuning nu disembah teh sarua jeung makhluk. Boh datiahna, boh sifatna. Meureun hate urang teh bakal nolak. Nah, ieu nya. Jadi jelas bahwa tauhid itu harus benar-benar diyakini. Sedangkan munculnya keyakinan itu harus disertai dengan penilaian. Seperti halnya makna dari ma'rifat. Kumaha cenah ma'rifat teh? Cik bareng. Jadi ane sok. Kumaha itu ma'rifat?
nasiun an dalil, yang datang dari dalil-dalil yang kita pelajari, yang kita ketahui. Hari dalil teh bukti. Ya. Bukti itu ada dua. Bukti yang bisa diterima oleh akal dan bukti yang sesuai dengan nas Al-Quran dan hadis, wahyu. Namun dalil bukti akal, maka kita pergunakan akal kita untuk menilai sesuatu. Untuk ke tingkat yakin, ke tingkat percaya itu ada standarnya, ada prosesnya. Meyakini Allah itu jangan sampai sembarangan meyakini. Jika kita sembarangan meyakini sesuatu, sekali lagi perhatikan, jika kita sembarangan meyakini sesuatu, maka efek atau konsekuensinya kita tertipu. Hanas yakin cenah aing teh nya kasih eta sugan teh bogoheun geuning. Tah eta teh kudu nepikeun ka yakin hate teh. Sangkan yakin atuh berarti kudu diteliti. Anu naliti saha? Akal. Kuring dipiraku urang nitah ka Gusti Allah sangkan neliti ya. Ya Allah, cik kumaha si eta teh? Halus apa henteu? Pantes teu urang minta kitu ka Gusti Allah? Henteu. Mun cek Gusti Allah, yang naon dewek teh nyiptakeun akal ka sia teh. Itu dipake mah kan gitu. Idrakun jazimun, keyakinan yang pasti. Ari pasti teh titik. Lain koma. Pasti. Hitung-hitungannya i, ari ieu teh aya titikan titik, lain koma. Pasti. Lamun geus pasti atuh berarti tidak ada alasan yang lain. Tidak ada alasan untuk menolak lantaran saking naonan yakin. Tapi hayang nyampe kana yakin teh aya prosesna diantarana tolabul ilmi. Ya mereka ngerti kumaha tentang tauhid dari teu boga ilmu teu ngaji. Ujug-ujug yakin we nya urang teh. Yakin ujug-ujug salat we. Tapi leusina teh dipake, leusina salat naon? Hah? Amal ma'ruf nahil. Tak leusina salat. Lompat kana kalakuan urang. Dina salat tempo urang sujud eta teh ngarendahkeun diri urang di hareupeun saha? Allah. Meratakan kening kita dengan tanah eta teh tanda bahwa urang teh tak berdaya. Bahwa urang teh aya di bawah. Ya. Kita tasahud. Kita tasahud awal dan akhir. Itu salah satu tanda bahwa kita itu tak berdaya. Kita itu hanya tukang minta. Ya. Oh bedana jeung jelema anu tukang menta-menta di jalan. Mata kalian jangan sampai ya, santri Nur Rahman merendahkan para musafirnya.
khususnya anu sok menta-menta di jalan. Sok aya kan ibu-ibu nya, aki-aki nya, budak leutik. Sabenerna mah bedana urang jeung maranehna. Tiap hari kalian sholat ya, naon tujuanna? Menta. Hari menta leungeun kalian kumaha? Hah? Namprak. Beda tuh jeung nu di jalan. Hah? Sarua. Bedana meureun maneh mah gengsi. Hah? Namprak-namprak di jalan. Hari ka Gusti Allah teu gengsi. Teu era. Hah? Nya. Sabenerna mah sarua. Kabehanana di jelema mah tukang menta-menta. Ulah sok-sokan, ya. Boga baju alus santri eta menta ti saha? Buat teuing menang gulang-guling kita teh bari ceurik angin diuk meureun. Eueuh jelema anu teu menta. Kabeh oge menta. Karyawan di suatu perusahaan mendapatkan gaji, eta teh hasil naon? Menta. Ya. Lewat menta naon? Menta pagawean. Menta pagawean anu di gaji. Loba pagawean mah. Kan aya teh gajina. Santri kan tiap hari ge gawe. Dan masalahnya itu gaji itu kan gitu. Nah intinya maksudnya jangan sampai kita saling merendahkan. Ada kalanya kita ada di atas, ada kalanya hidup kita serba kekurangan. Ada kalanya rezeki kita sedang banyak, karena sedang ukur. Ada kalanya rezeki kita itu sedang turun, sedang tidak ada. Kitu oge ekonomi keluarga kalian ya, keluarga urang. Ayeuna soteh kolot mampu kebiayaan kalian. Selang beberapa tahun manusia itu tidak terlepas dari panah. Naon panah? Rusak fisik, rusak batin. Di ayat Al-Quran kemari, kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua makhluk bumi akan binasa. Wa yabqa, dan yang kekal wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya siapa? Allah. Ayeuna kolot urang teh sehat. Poe ayeuna isuk pageto buat teuing sehat keneh atawa gering. Buat teuing bisa keneh ngirim-ngirim naon? Bekal jang kalian. Mata jadi santri mah kudu siap mental. Siap boga jeung siap teu boga. Keur boga tong poho silih berbagi, lamun keur teu boga kudu naon? Puasa. Kudu puasa atau Senin Kemis aja. Jadi kudu ame biasa. Hari puasa teh fungsina banyak. Bukan sekedar nahan lapar, bukan sekedar nahan haus. Tetapi lebih jauhnya ke sana, puasa itu bisa menahan penderitaan. Menahan penderitaan eta nu lieur eta kan.
putuskan ka bogo kan. Jadi dilatih nanti kenaon sebenarnya ku puasa. Hapus lah, hapus lah bal. Yang terakhir pisifat, wadaniyat pisifat kamun pasilun. Apa kamun pasilun sebenarnya kamari? Laisa naon? Laisa yuhirihi sifatun tusabbihu sifatun. Udah. Ya, bentar lagi. Wahdahnya atau ahadun sifat. Awas jatuh lah. Nafiyun kam mutasil tadi. Bukan dua. Kamu pasal Nafiyun, nafiyun itu tadi menolak. menolak. Kamun pasil. Masalah kamun pasilna? Laisa yuhirihi sifatun tusabbihu sifatahu. Laisa ikoirihi sifatun Tusabbihu sifatahu. Sifatahu. Laisa ikoirihi, tidak ada selain Allah. Selain Allah. Tusabihu sifatahu, yang menyerupai sifat Allah. Allah. Yang ini. Malu. Sehingga tadi ayat sena manusia, beberapa golongan agama yang meyakini bahwa zat Tuhan itu bisa digambarkan, bisa direfleksikan. Contohnya ya, ada lamun ditangtungkan memberi kieu eta sosokna teh dewa siwa oge nya, kada we keur diuk meureun. Jeung patungna teh keur diuk. Lamun ditangtungkan mah kieu. Abi, itu kan manusia ada mata. Laisa li ghairi, tidak ada selain Allah. Sifatun tusabiu yang menyerupai. Tah anu direfleksikan ku manusia ku beberapa golongan agama bahwa ada sosok Tuhan. Ada sosok Tuhan, beberapa Tuhan. Sosok Tuhan, Tuhan itu ada Tuhan satu, Tuhan dua, dan Tuhan paksaro lah gitu ya, paksaro. Dewa Siwa, Dewa Nodi, Dewa Wisnu Nodi, Dewa Brahma, Dewa Dul gitu katanya. Dewa Matahari, jadi semua memiliki potensi-potensi yang berbeda. Nah, sifat ini di mana bisa jatuh? Sifatun tusabihu sifatahu ini ditolak oleh sifat Allah, yaitu sifat wahdaniyah. Jadi anu mun pas
fasilita in Eksternal. eksternal. Mun fasil tadi internal. Dalam diri Allah ada bagian-bagian. Dalam diri Allah sebenarnya ya lainnya gambarkan Allahnya lainnya. Ya maksudnya yang digambarkan oleh mereka gitu ya. Oleh agama lain. Namun dia dalam diri Tuhannya itu ada Tuhan yang lain. Hari muttasil mah dalam diri zat Tuhannya mereka itu ada bagian-bagian yang lain. Lamun kamun fasil itu dalam diri Tuhan mereka itu ada Tuhan, di luar diri Tuhan ada Tuhan yang lain. Abi, Tuhan itu kan ada satu. Budaknya sekarang Tuhan itu ada satu. Kenapa Tuhan namun banyak gimana? Jadi sifat fitrah manusia sebetulnya sudah tahu. Tidak berarti kan masih kene polos. Masih polos budak. Yang bikin kotor itu ya kehidupan kita sehari-hari. Jadi pengetahuan orangnya ikut kotor. Jadi intinya agama yang kita yakini itu harus bersumber dari dalil, ya. Baik dalil akli maupun nakli, supaya hati kita itu benar-benar yakin. Lain ukur cek si anu si eta mah bager, cek si anu si eta mah. Jadi kudu benar-benar kapanggih yakina gitu kan. Abi, emang itu tempat apa? Dan yang terakhir al-wahdaniyatu fil af'al. Al-wahdaniyatu fil af'al nafyun kam apa? Kam apa? Ya, mun pasil mutasil. Mun pasil. Kumaha seunamana teh? Kumaha kamari? Laisa li ghairihi fi'lun minal af'al, yakni af'alullah. Tidak ada perbuatan, tidak ada yang mampu melakukan sesuatu, segala sesuatu, melainkan semuanya adalah perbuatan Allah. Urang manusia diusik dimalikeun ku Gusti Allah. Karasa-rasa nu aya di jero hate, kaucapan suara hati yang dilisankan, suara hati yang dilisankan. Memeh urang ngomong di jero hate ngomong teu cik nanya, memeh dituliskeun paham urang ngomong teu ngomong. Mata di dunia maya, dunia ketiga, ya. Aya dunia nyata, alam dunia, aya dunia gaib, berenang jin, malaikat.
Dunia ketiga naon? Dunia maya, media sosial. Tulisan terata halus dalain ku pena jari jemari urang. Matak zaman ayeuna jeung zaman baheula beda. Karya tulisna teh beda nya. Oh, ayeuna perhatikeun tulisan-tulisan zaman ayeuna meni kacida. Baheula mah terlatih nulis ka nyuratan-nyuratan ka kabogo ditulis. Nah ini mah WA tinggal ngetik terlatih. Af'alullah tiada bandingannya. Tidak ada yang setara dengan af'alullah. Bahkan af'alnya makhluk, perbuatan makhluk bisa berbuat, bisa melakukan sesuatu itu karena diberi kemampuan oleh Allah. Diceupna, lempangna, lengkahna urang. Lisan urang keur berucap. Makanya saya nu juara pidato si Iqbal, saya nu ikut lomba. Saya juara tuh. Anu hade muadorohna eta anu terucap dina lisan nu ngajadikeun juara teh lain kemampuan diri, tapi kemampuan eta hadir jeung dihadirkeun ku Allah. Dikadenya seluruh potensi nu aya di diri urang teh dihadirkeun, diayakeun eta potensi hanya ku Gusti Allah. Mata kelamun teh mah aya menang pujian tong sampaikeun ka dileg-leg ku sorangan. Ucapanana alhamdulillah. Layak dipuji, layak menang penghargaan oleh Gusti. Pertarosan pertanyaannya, hari Gusti Allah mampu henteu sana nyiptakeun sesuatu anu teu kaangkat ku Gusti Allah? Hari Gusti Allah kira-kira saking mampu henteu nyiptakeun gunung anu teu kaangkat ku Gusti Allah? Tiasa henteu? Biasa ngan pertanyaan balikna meureuna nanaon Gusti Allah nyiptakeun nu kitu. Nah, kalian sekarang sudah paham tentang wahdaniyah, ya? Tafsiran dari surat apa? Al-Ikhlas. Jadi usikna surat Al-Ikhlas teh diantaranya ieu. Sampikeun ka urang ngaji Al-Qur'an teh jeung tafsirna. Zaman kiwari kan bermunculan pesantren tahfidz. Nah, seharusnya pesantren tahfidz itu lengkap dengan pengkajian tahfidz. Nah, alhamdulillah di Banjaran di Asepna kan ahli tafsir. Anu bahaya teh pondok-pondok tahfidz anu teu menyertakan pengajian
Hayo, enak Al-Quran, hari paham? Itu, sarua aja monyet nggak gulung. Kita tong sampaikan hak itu ya. Tandana orang acan bener-bener yakin ka Gusti Allah. Di antarana lamun sholat masih heureuy. Begitupun keur wiridan masih heureuy. Berarti can ma'rifat cenah dina tauhid mah nya. Acan naon cenah? Acan ma'rifat. Ukur karek apal artina ma'rifat teh cenah naon? Idrokun jazimun tapi can dipahami. Can dihatean. Tak geus ngaji tauhid geus nalar makna makrifat tapi sholatna masih kene can berubah, masih kene heureuy, berarti can yakin ka saha? Allah. Wallahu a'lam bishawab.